Dispatches worker took Plaza reported the local time is 35 past 1 a.m. We just landed 25 minutes ahead of our scheduled time of arrival from safety. Just remain seated. We will receive a fast under the fastest speed line switched off. Please be careful with the food compartments and check the seat pockets for numbers and belongings that you may have brought with you. Thank you for applying no smoking policy, and as remind you that smoking is allowed only in the designated smoking areas outside of the terminal waiting. The electronic devices shall be set to flight mode and you will open the main door. Captain, to this crew, thank you for flying with Freezer. Looking forward to backboard again soon in the very near future. Wish you a pleasant stay in Gdańsk in Poland, and for those of you on the return journey, we would like to welcome you home. Thank you and good night. Szanowni Państwo, witam w lotnisku w Gdańsku, gdzie dochodzi godzina 1:35 czasu lokalnego. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa. Do momentu wyłączenia sygnalizacji zapięcia pasów prosimy o ostrożne otwieranie półek oraz o sprostanie kieszeni fotora, tak abyście Państwo nie pozostawiili żadnych przedmiotów osobistych. Przypominam, iż palenie dozwolone jest tylko i wyłącznie wedle rządowego prawa poza budynkiem terminala, a Państwo urządzenia elektroniczne muszą pozostać w trybie samolotowym do momentu otwarcia drzwi. Kapitan wraz z dzisiejszą załogą dziękujemy za wspólny lot. Mamy nadzieję gościć Państwa na pokładach naszych samolotów w niedalekiej przyszłości. Życzymy miłego pobytu w Gdańsku, a tych z Państwa wracających z podróży chcielibyśmy serdecznie powitać w domu. Dziękujemy, dobranoc.